Pathen in phat pha eipeh uva, tuni lesson maban sunjom thei dinga Pathen lungsetna ichan jal uvin, Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chule hiche tobang lockdown ho jeh a houin kaikhomna, Pathen houkhomna um thei tahih jongle, lamkai ho tohgon thepna vanga hiche tobanga class iga nei thei ding u hi kipa um kasan. Muntina hiche class ana pang ho jouse, Jesu Christa minin nabonchauvin lemna chibai kahin bol e. Tuni lesson diu hi ahile, Simmun 15na hintin, athupi hi huhhingna ahiloule suhchatna hiding ahi. Lungchin chang hi Colossia bung 1 chang 13na ahin. Lungchin chang hi ahithei ahile, muntina um hon jong ibaihat thei dan ding uvin ana gel u hitin, bailam tah ahin, hin simlhang kate. Ama chun muthim thahat thaneina a kona eihuhdoh u ahi. Chule achapa ngailutna gam mi eisoh u ahi. Hiche lungchin chang ahin, chomcha khat ahin, abaihat thei hon jong ibaihat theina diuvin pan ana la leu hen kipa um inte. Ipi le tuni hi ajoi seima bang uvin huhhingna thudol isei ding u ahin, atolhon ahin, isei dan ding u hi gasei masa utin, huhhingna ahiloule suhchatna kiti chu itobang ham, ipi kiseina ham. Chuteng le anina dinga chun, mihem in huhhingna angaichatna ajeh chu phabep ina seikhom ding u. Hiche jou teng chule, Pathen in huhhingna natoh, atoh dan phabep isei kit ding u. Achaina a chu, huhhingna mihem ten ichan dan u le huhhingna aloupi dan hi ina seikhom ding u ahi. Amasan huhhingna kiti chu ipi ham ti hi ana vekhom u hite. Huhhingna iti hi sappao a chun salvation akitin, hiche chu Latin pao a salvatio akitin. Salve kiti hi save ahiloule huhdoh, huhhing kiseina ahi. Hinkhoa kichat uma kona venbitna ham, ahiloule hahsatna, ahiloule thina a kona huhdoh a umna ham, athilbol theina a kona huhdohna chu salvation, ahiloule huhhingna kiti chu ahi. Hichea iga het diuva deium chu huhhingna kiti hin loikhat in lhagao lam jeng, lhagao suhchatna jeng dana gel loi um kha maithei u ahi. Ahinla hiche chu ahipoi, huhhingna kiti hin tahsa lama huhdohna, huhhingna pa jong chu asei than. Chuteng le lhagao a huhhingna pa jong chu asei ahi. Ani a, agoma hi asei tha ahi ti pa hi imelchih diuvin nop um kasan. Ahile mihem in huhhingna hi ipi jeh a angaichat ham, ahiloule angaichat dan chu itobang ham ti pa hi ana vekit u hitin. New Testament dungjui chun huhhingna hi phatbi thum in, phatbi thum sung hi ahom tha in, hiche ho chu akhatna hin past, achesa phat. Hi achesa phat chu ipi ham itile, Jesu Christa huhhingpu a nakisahna, napenthahna. Napenthah teng chule, hiche chonsetna le athilbol theina noiya kona chu Pathen in nahuhdoh ahi, nahuhhing ahi. Hiche chu phat chesa, napenthah lai phatna huhdohna chu, ahiloule huhhingna chu ahi. Anina dinga chun present, tu phatna huhhingna chu ahi kit in. Hiche chu ahile, penthah jou teng le chonsetna nalhuh kit louna dinga Pathen thahatna kona huhdoh a naumna pa chu, hiche chu tu dinmun a, ahiloule tutua huhhingna nachanna chu ahi. Athumna chu ahile future, ahung lhung ding phat ahin. Hiche chu Jesu Christa ahung kit nikho teng le chonset thahat le thaneina a kona achate ho huhdoh a um ding u. Hiche teng chule chonset thaneina thahatna ho jeh a lungkhamna ham ahiloule lhuhna ti ho chu um talouva, Pathen koma chonset gitlouna ho hepha talouva i um ding phatna chu hung hi ding ahi. Hijeh chun huhhingna kiti hin mihem in apoimo dan chu, achesa phatna chu chonsetna thilbol theina a kona huhdoh ngaichan, tu phatna jong achonsetna thaneina a kona huhdoh a galjo theina dinga huhdohna chu angaicha kit in, ahung lhung ding phatna jong hiche leiset a chonsetna gitlou ho jouse lah a kona huhdohna chu angaichat ahi. Akhuti le mihem in angaichatna chu achesa phatna jong angaichat, ahung lhung ding phatna jong angaichat, chuteng le tu dinmun a jong huhhingna kiti chu angaichat ahi. Chuteng le mihemte hin huhhingna kiti hi angaichat lam jeng chau jong akihet lou hijongle, Pathen vang chun angaichat u ana hetpeh jeh chun huhhingna hi tohgon hi ana gonpeh in. Rom bung 5 chang 12 na ivet na hile, mi khat jeh a vannoiya chonset hung lutna, mi jouse chonse ahi dan pa chu akimun. Hiche chonsetna jeh a chun mihemten huhhingna hi ahin ngaichat u ahi. Chonsetna mihem a ahung gadoh ho chu phabep ana ve utin, amasapen a hin mihem chonsetna chu Pathen toh kiguijopna, chonsetna chun Pathen toh kiguijopna chu asuhtan ahi. Hiche hin lim phabep ana um in, Pathen toh kiguijopna atan dan ihetthem theina ding uvin, hiche hin lei akise akitan aum in, hiche lei teni hi ana kijop hijongle, aset tah jeh a hi kijop matna um thei talou khat chu ana hi. Hijeh chun hiche tobang dan deuva chu chonsetna in Pathen toh mihem kiguijopna laitah pa chu asuhtan a, Pathen toh kiguijopna um talouva chu asem ahi. Lim dang chu gave kit leu hen, Pathen chu atheng ahin, ahinla mihem ahung chonset phatna chun Pathen toh kitimat thei talou, kiguijop thei talou ahi phatna chu, hiche relationship iti ding ham, hiche kiguijopna pa chu hung tan kit ahi, hung tan ahi. Ahinla hiche kiguijopna ahung tanna laitah pa chu Jesu Christa cross bou chun hiche kiguijopna chu ana jopmat thei, ahilouleh ajopmat ahi. Hijeh a chu mihem chonsetna in a effect len mama chu ipi ham itile Pathen toh kiguijopna pa chu asuhset ahi. Anina dinga chun mihem chonsetna hin Pathen lima, mihem a um Pathen lim chu mihem ten chonsetna jeh a amansah u ahi kit e. Pathen mihem chu Bible in asei banga chu, Bible in asei banga mihem hi Pathen lima kisem ahi ti pa chu ihe uvin. Ahinla hiche lim chu mihem a ipi pen chu Pathen lim hiding ham ti chu theologian ho tamtah ana kinel nau jong chu ahi. Hiche chu angaidan u phabep khat le ni hi, kilakhom ho chu hin veu hitin, image ahilouleh Pathen lima sema mihem aumna pa chu image of God iti ding ham chu, imago Dei akitin, hiche chu thilsem dang ho sanga mihem ajat chomna chu Pathen lim mihem a um chu ahi, tin theologian loi khat in asei uvin. Ani dan dinga chun ngaidan dang khat kit na chun image of God kiti chu Pathen le mihem kiguijopna, symbolical relationship iti ding ham, Pathen toh mihem akiguijop nau vetsahna, kiseina ahi, tin jong theologian hon asei kit uvin ahi. Ahinla hoitah a ivet na ahile, mihem in lhagao anei ho, chule mihem a um moral character iti ding ham, umchan pha, chonchan pha anei ho chu, Pathen lim le mel aputna chu ahin ahi. Galati bung 5 chang 22 le 23 ho khu veleu chun, lhagao ga chi kon namu ding u ahi. Ngailut, kipa, cham, lungmon, phat, tahsan um kiti ho tamtah aumin, hiche chu ko jen Galati bung 5 na khun mu thei in aumin ahi. Hiche khu hoitah a isim ahile, Amasapen a thum ho khu, khat ni thum, athumna chan ho khu, Pathen toh mihem kikah a kiguijopna thudol ahin. Anina kit khu ahile, mihem le mihem, anina athum channa kit khu ahile, mihem le mihem kikah a thu ahi kit in, lhagao ga ahi kit in. Athumna khu ahile, nangma le Pathen kikah a hung hi kit ahi. Hijeh a chu, hiche lhagao ga hi umchan pha iti ding ham, ahilouleh moral character iti ding ham, hiche tobang umchan pha, chonphatna iti ho, tahsan um hina iti ho, ahilouleh chamna iti ho, ngailut kipa ti ho, hiche ho jouse hi Pathen a kona hina ina lah pau chu ahi. Hijeh a chu hiche hina pa chu, mihem chonsetna pa chun asuhmang a, Pathen nang, mihem a um Pathen lim le mel akiputna pa chu suhbei a um ahi. Hijeh chun, anina dinga chun, mihem ten huhhingna ngaichatna mama jeh u chu Pathen lim le mel pu a sem hijongleu, Pathen lim le mel aputnau amansahna laitah pau chu, huhhingna ngaichatnau ahung hi kit tan ahi. Athumna dinga chun, 2 Corinth bung 4 chang 3 le chang 4na khu isim a ahile, lhagao a mitcho. Mihem chonsetna gitlouna a um, Pathen helou, ahilouleh Pathen cha hilou ho chu lhagao a mitcho ahiuve. Lhagao a mit achot jeh a chu, lhagao mit achot jeh a chu, Pathen lungdei bang mu thei talou, Pathen deidan mu thei talou, Pathen deidan bol thei talou chu hi, ahiuvin ahi. Jesu Christa jengin jong, Pharisees ho koma ana sei chu, Pharisees ho jeng chu lhan kihongsa tobanga kidah um ui le namse ahidan pau chu, Pathen mitmu a ahidan pau chu ana seiyin, hiche jeng jong chu hilou, amaho jong chu lhagao a mitcho, khomu lou ahidan pau chu ana seiyin ahi. Hijeh a chu mihem in huhhingna angaichatna chu ipi jeh ham tile, lhagao a mitcho, Pathen lungdei bang mu theilou ahinau pa jeh a chu, huhhingna chu angaichat u ahi. Alina dinga chun, lhagao a thi mangthah ahi kit uvin ahi. Pathen lungdei lam bol louva ahilouleh chonsetna gitlouna min hinkho ahin man tengle, ama chu alhagao thi ahi. Chutengle tonsot geiya mangthah ding ahi ti pa chu Pathen thun kicheh tah maiya ana sei chu ahi kit in ahi. Angana dinga chun, tonsotna themmo chang ahi kit uvin ahi. Thilpha bol hen lang, ahilouleh thil chonphat bol jongleu, Pathen mitmu a chonse, amaho a chu chonsetna um ahitah jeh a chu mi chonse ahiuvin. Hijeh a chu Pathen mitmu a chonphatna hithei dehdeh lou ahi. Hijeh a chu tonsot geiya aphat abol jongleu, aset abol jongleu, Pathen mitmu a chu chonse hiuva ahi. Hijeh a chu tonsotna themmo chang dinga gotsa ho chu ahiuvin. Hiche tobang mihem din ho chu, mihem ahi jeh uva chu, mihem ho chun huhhingna kiti chu angaichat mama u ahi. Chutengle agupna dinga chun, chonset jeh a tonsot gotmun chang ding ahiuvin ahi. Matthew sut bung 25na chang 46na chun, kicheh tah mai in akisei in ahi. Chonse ho chu tonsot geiya Pathen in alunghanna achung uva abuhlhah a, gotna chang ding ahidan pau chu hiche Bible chang jong hin kicheh tah mai in asei in ahi. Hia chu mihem in huhhingna angaichatna dang kit khat chu ahile, Adam chonsetna, ajeh a isei ma bang uva chu Adam chonsetna, mihem a chonsetna nature ipoh pau jeh a chu, huhhingna hi ngaichat ahi. Ahile tamtah chun Adam chonsetna hi jeh a iti kei chonse kahi thei ding ham ti pa hi tamtah in angaidan u ahi. Ahile tuni hin Adam chonsetna Bible in jong kicheh tah a sei jing go hilouvin, Adam chonsetna jeh a, Adam son ho jouse, mihem ho jouse chonse ahidan pau hi, neocha khat ana sei be kit leu hen. Hiche hi bong ahin, abana jong hi bong ahin, chule abana kitna jong hi bong ahi. Hiche bong hi kum 100 kum 200 masanga jong chu bong ana hin. Kum 100 kum 200 jouva jong chu cha ijat ham anei a, ama athi nunga jong achaten acha hin hin kit uva, adang ho nou ahin hin kit uva, tah chu, khang ijat ham ahung che jouva jong chu bong chu bong hi jing nalai ahi. Alim le mel u, ahilouleh a color ho ham, akan avom ho ham, ahilouleh anu achal ti ho jong chu um nante ahinla, bong ahinau pa chu bei thei deh lou ahi. Ipi jeh inem itile, bong chu bong hijeh ahi na. Kum 100 masanga bong chu tuchan geiya bong hijeh ahi. Bong sunga chu kelcha ham ahilouleh gancha dang gapenga hung pengdoh jeng ti jong um ngailou, kihe khalou ahi. Kelcha chun kelcha ahin, bong chun bong ahin ahi. Hiche tobang dan deuva chu mihem ho jong hi ipi jeh a, Adam chonset jeh a, eiho jong hi chonse ihiu ham itiuva ahile, Adam in chonsetna nature, chonse hina ana neina pa chu, chonse pa chun cha ahin hin pa chu chonse hi a, ahin kit pa jong chonse, ahin kit pa jong chonse. Hiche jeh a chu, David ho jeng in jong, kanu oi sunga kaum laiya jong chonse kahi tia ana sei pa chu hung hijeh ahi. Hijeh chun hiche Adam chonsetna pa a kona hi, mihemte hin gitlouna jat jat ahilouleh chonsetna ana lhuh tah jeh uva chu, ahilouleh chonsetna gitlouna ana lhuh tah jeh uva chu, huhhingna kiti chu mihem ho dinga hi, angaichat mong mong ahi ti pa chu, imu thei uvin ahi. Ani athumna dinga chun ahile, Pathen in huhhingna na hi itobanga ana toh am? Ajeh a isei bang u chun, mihem in huhhingna hi, huhhingna ngaicha kahi ti hi aman ana kihet hih jongle, Pathen vang chun hiche mihem pa, hiche chonse pa vang hin huhhingna, huhdohna hi angaichat ahi ti ahetpeh jeh chun, mihem chonsetna hung lha a kona chun huhhingna tohgon hi Pathen in ana gong tan ahi, ana nei pan tan ahi. Genesis bung 3 chang 15 na khu sim leu chun, Pathen in gul le numeinu asapsetna a kona khu, numei son in gul lu asuhchip ding kiti aseina akimun ahi. Hiche khu Bible them hon asei uva ahile, numei son ati khu Christa kiseina ahi. Hiche hi Christa in chonset gal ahin jo ding, ahilouleh mihem chonse ho huhdoh a hung um ding pa kiseina ahi, ti pa hi ana sei uvin ahi. Achuti ahile Eden hon a kona mihem chonsetna alhah nikho a kona chu Pathen hin huhhingna natoh, tohgon pa hi, anei pai ahitai ti pa chu mu thei dingin aumin ahi. Chule hiche banjom a chun insunga pa ho ham, ahilouleh thempu ho mangcha in huhhingna natoh hi Pathen in ana tong kit in ahi. Vetsahna dinga chun Noah te holoi, Jacob te holoi, ahilouleh Job te holoi khu veleu chun, amaho insunga thempu dan ana um masang le thempu aum masanga chu, amaho head of the family, insunga pa khat ahinau jal a chu thempu natoh hi ana toh u ahi. Achate ho chonsetna gitlouna anei jongleu, kithoina ham ana sem uva, hitia chu maicham te ho ana sem uva, hitia chu ana um u ahi. Hichea chu Pathen lunglhaina ahilouleh huhdohna khat chu ana um ji ahi ti pa chu mu thei dingin aumin. Hiche banjom a chun thempu dan Pathen in ahung sem kit in ahi. Thempu dan ahin semin, gan thisan a michonse ho kithoi theina ding dan pa chu ahung umin. Hijeh chun kum khat le thempu chungnung chun, high priest chun kum khat le kithoina ana semin, hiche gan thisan jal a chu Pathen in michonse pa, michonse nu chu ana ngaidam ji ahin, hiche chu huhhingna chikhat ahung hin ahi. Aban kit a chun Pathen in Mosi mangcha in thusompi ana pe kit in ahi. Hiche thusompi jong hi hoitah in veleu chun, Pathen in huhhingna, huhdohna natoh, tohgon, atohgon ho lah a khat chu thusompi jong hi ahi. Ahinla vangset umtah in Israel te chun hiche dan Pathen in apeh bangtah in mang leu, amaho chu Pathen lunghanna achung uva lhung lou ding ahi. Ahinla, thusompi dan kipe ho chu ana jui thei talou jeh u chun, Pathen lunghanna achung uva alhung jon, mi tamtah in ana thi lom in ahi. Ipi chu hijongle hiche thusompi pa jong chu Pathen in huhhingna natoh, atohgon ho lah a khat chu ana hi kit ahi. Hiche jou jong chun thutan vaihom ho ahung hin, leng ho mangcha in huhhingna natoh chu ichan ham in toh in aum kit in ahi. Agalteu masanga jong Pathen in leng ho mangcha in, thutan vaihom ho mangcha in ana huhdoh in, huhhingna pa chu ana chang uvin ahi. Chule themgao ho jeng in jong huhhingna thudol hi, ahiloule Pathen lunghanna mi ho chunga alhun louva, asochat theina diu lampi chu themgao ho mangcha in Pathen in athu mun tamtah ana lhangsam in ahi. Ahinla, hiche tobang Pathen in Old Testament phat lai chun tohgon chom chom ana nei henlang, huhhingna mi ho achonsetnauva kona huhhingna ding hita henlang, atahsa lam uva huhhing angai laitah a huhhingna ding hita jongle, hiche tohgon ho ana gong in, ana huhhing in. Ahinla vangset umtah khat chu, ichan huhhingna ana kibol vang chun, hiche ho jouse chu just temporary, phat chomkhat a ding bou ahi. Thempute hon mi athoi jong chu, khatvei athoi jou tengle, achonset kit tengle thoi thah kit ngai. Ahiloule midang hon gal agajo uva huhdohna abol jong chu, gal dang ahung um kit tengle huhdoh kit ngai. Hitia chu permanent mong mong um theilou huhdohna pa chu ahung hin ahi. Ahinla, New Testament phat ahung hin, Pathen in achapa Jesu Christa ahin sol phat na chun, Jesu Christa mangcha chun, lhatdohna na, ahiloule huhhingna natoh chu bulhingsetna toh in ahung um in ahi. Pathen in achapa Jesu Christa mangcha a lhatdohna na atoh dan chu ana ve leu hen. Akhatna hin, Jesu Christa chu chonsepa ham, chonsenu ham thalhenga thi ahi. Lhatna na hung toh dan chu, mi chonsepa, mi chonsenu, ama thalhenga chu thoh a, ama thalhenga chu thi a ahi. Anina dinga chun, Jesu Christan atoh dan kit chu, tahsa tah a thohgim a, chonsetna jouse chu, aman apu a, aman ape a, mi ho chu, mihem ho chu achohdoh ahi. Jesu Christa chun atahsa tah a cross a, mihem ho jouse chonsetna ana poh jeh a chu, ama chu chonse banga sima um a. Chutengle hiche athisan le ahinna a chu mihem ho chu ana chohdoh ahi. Aban kit na chun, chonset soh a kona le chonset thahatna kona mihem ho chu ana huhdoh kit ahi. Mi loi khat chun Jesu Christa huhhinga ichan tengle, huhhingna inei tengle, masanga chu chonsetna thaneina le chonset in ana vaihom khum hijongle, Jesu Christan chonsetna gal ajo tah jeh a chu, mihem khat chun Jesu Christa huhhingpu a kisan a, pengthah ahung hi teng chule, hiche chonsetna chunga thaneina pa chu, chonset thaneina jouse chu, ama a kona chu lahmanga um a, chonset jo theina thahatna chu pe a um ahi. Aban kit na chun ahile, leiset mihem khentum umlouva mi jouse a dinga lhatdohna na hi Jesu Christa chun ahin toh kit ahi. Loi khat chun, adia thutah kiti ho loi bang hin, huhhingna chang ding ho hi Pathen in agotsa, atepsa mi um ahi, atiuvin ahi. Hijeh chun Pathen thu jong sei angaipoi, ahiloule apengthah lou ho jong hi boipi angaipoi, ti loi aum uvin ahi. Huhhingna thudol a ngaidan dihlou tah mai chu ahile predestine kibol iti ding ham. Pathen in agotlou sa, pengthah ding le Pathen cha hi ding hi agotlou sa um e ti ngaidan loi khat in anei pau hi dihlou tah khat huhhingna thudol a um ahi. Ahinla Bible kichen tah imu chu, Bible a kichen tah mai imu chu ipi ham tile, Jesu Christa athi hi khentum umlou, mi vompa dinga hung thi, akangpa dinga hung thi, mi jouse, mihem jouse, achonse penpa a dinga jong thi, mi pha penpa a dinga jong thi, mihem jouse, mi jouse a ding ahi. Hijeh chun Pathen in pengthah ding ham, Pathen cha hi ding ham khat chu gottup anei a, ahilouleh ama hi pengthah hung hi ding, ahilouleh ama hi Pathen cha hung hi ding tia got tum le se tum, ahilouleh gon tum chu aneilou ahi ti pa chu mu thei dingin aumin ahi. Aban kitna le alina dinga chun, huhhingna mihemte hin iti dana ichan theiu ham, ahilouleh huhhingna hi iti doma, itobanga loupi ham ti pa hi ana ve kit u hitin. Huhhingna thudol a hin poimo mama chu ahile, huhhingna ichan thei dan u hi step thum tobang ana umin, huhhingna thudol a het teitei dinga pha chu. Sappao a chun basis of salvation iti ding ham. Huhhingna hung kipatna hi grace ahi, ngailutna ahi, ngailut jeh ahi. Anina dinga chun, huhhingna min achan theina pa chu instrument of salvation iti ding ham. Hiche chu tahsan, ahilouleh faith ahi kit. Ahilouleh, huhhingna result iti ding ham. Result of salvation iti ding ham. Ahilouleh, huhhingna a kona hung gadoh kiti chu, ipi ham itile, thilpha bol. Hiche thil thum hi, huhhingna thudol a poimo mama ho thil ho chu ahi nai. Ngailutna bei in huhhingna kiti chu mihem achang thei pon. Tahsanna bei in huhhing mihem aum thei pon. Chuteng le huhhing ahi ngeingei ahile thilpha bol louvin aum thei pon ahi. Hiche thil thum hi huhhingna thudol a poimo mama thil ho chu ahung hin ahi. Huhhingna hi itobanga mihem in ichan u ham itile, lungset vanga thil thonpi ahi ti pa hi Bible a kichen tah mai imu. Ahinla houloi khat te ho chun, Roman Catholic te hon le adang dang hon ana seinauva hin, Hinduism ho hin karma atiuvin, hiche chu thilpha bol hatah in emphasis abol uvin. Koi tobang ham khat chun thilpha abol ahile, ahung pen kit teng le, mipha, mihaosa, mihoiya hung peng ding ti ho aginchat u le atahsan u chu ahi. Roman Catholic te hin huhhingna chan theina dinga hin tahsanna toh thilpha bol atiuvin ahi. Tahsanna um ding ahilouleh tahsanna jenga chu sochat thei ahipon, amavang thilpha bolna pa chu hatah in asei phong kit uvin ahi. Seventh Day Adventism te hin ahi kit le, cheptan le dan jui bukip hi huhhingna chan theina ahi, ana ti kit uvin ahi. Ahinla, Bible hoitah a ivetna ahile, imu thei u chu, huhhingna kiti chu Pathen thilthonpi ahin, hiche thilthonpi pa chu tahsanna a isan ding joh ahi. Natoh phat vanga huhhing chan thei ahipon, dan gajui bukim vanga huhhing chan thei ahipon, chep gatan jeh a chan thei ahipoi. Amavang tahsan vanga huhhingna pa hi kichang ahi. Hijeh chun Pathen thilthonpi chu nang le kei hin tahsanna a ikisan ding pa chu ahi ti pa chu mu thei in aumin. Chule anina dinga chun hiche Pathen thilthonpi kiti chu asangtu ding ho chun tahsanna a asan ding ahi. Jesu Christa in chun kachonset khel a thi a, them kachan theina dinga, athi lah a kona thokit ahi ti pa chu katahsan angaiyin. Chuteng le hiche katahsanna pa chu Pathen hin chonphatna eisimpeh ahi kit in ahi. Rom bung 2na le bung 3na lah khu sim leu chun Abraham namu ding u ahi. Rom a khun Abraham hin Ur khopi adalhah a chu chonpha kisim ham, chep atan jeh a chu chonpha kisim ham ti pa hi question ana bol in. Ahinla hiche mama khun Rom bung 2 bung 3na khu sim leu chun Abraham in Ur khopi agadalhah a, agadalhah jeh a chonpha kisim jong ahipoi. Ahilouleh chep Pathen sei banga, Pathen thu anun a chep agatan jeh a jong chonpha kisim jong ahipoi. Amavang hiche atahsanna, Pathen atahsanna pa chu Pathen in chonphatna asimpeh ahi dan pa ho kicheh tah mai in mu thei dingin aumin ahi. Hijeh chun Pathen in nang le kei itahsan jal a chu iti sohcha thei ihiu ham itile, itahsan nau pa chu Pathen in chonphatna eisimpeh jeh uva chu, kachonsetna ho jouse chu katahsanna pa jeh a chu chonphatna eisimpeh tah jeh a chu, kachonsetna ho jouse chu chonsetna eisimpeh talouva, chonphatna a katahsanna pa chu eivetpeh tah jeh a chu, huhhingna chang thei dol, chang thei hung kihi ahi ti pa chu mu thei dingin aumin ahi. Hijeh chun na thilpha bol jeh a ham, ahilouleh na chonphat jeh ham a, Pathen in chonpha ana sim ahipon, amavang na tahsanna pa chu Pathen in chonphatna ana simpeh jeh a chu, Pathen masanga chonpha hi bou nahi. Chuteng le Jesu Christa in mihem chonsetna jouse chu cross a chunga apoh mang tah jeh a chu, Jesu Christa, Pathen chun Jesu Christa chu ahin vet teng le, achapa Jesu Christa a chu, na chonsetna aum tah jeh a chu, nang chu chonsetna neilou tobanga Pathen in nahin vet kit ahi. Hiche jeh a chu, hiche laitah chu Pathen in huhhingna chang dinga, Pathen masanga nahung lhin theina le huhhingna nahung chan theina, na tahsanna jal a huhhingna hung chan theina pa chu hiche chu hung hi ahi. Athumna dinga chun, huhhingna loupi dan chu itobang ham itile, phat chomkhat ding bou hilou, tonsot geiya dinga huhhingna hi Pathen in eipeh u ahi. Old Testament phat laiya huhhingna thudol ho chu ina sei tauvin, thempute hon jong huhhingna chikhat ana bol uvin, thutan vaihomte hon jong huhhingna tahsa lama gal kisatna ho, kidouna ho a huhhingna ana bol uvin, themgao ho mangcha in jong huhhingna natoh ho chu ana chelhan ahi. Ahinla hiche jouse chu thempu ho i jeng in jong ana bol ho jeng jong chu huhhingna chikhat chu ana hi nai. Ahilouleh michonsepa hin theina dinga ana kitohna chu ana hi nai. Ahinla hiche jouse chu khatvei a ding bou ahi. Ahinla Jesu Christan tuni nikhoa nang le kei huhhingna eipeh pa hi chomkhat a ding hilou, ahilouleh, lhakhat lhani a ding hilou, tonsot gei dai ding huhhingna chu ahi nai. Hiche jeh chun huhhingna kiti hi aloupi mama jeng in ahi. John bung 3 chang 16na khu veleu chun, atahsan chan chu tonsot hin kemlou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi, ti akimun ahi. Hijeh chun Jesu Christa itahsan uva le tonsot hin kemlou, hiche chu tonsot geiya hinna bei thei talou hinna pa chu Pathen in napeh ahi. Hijeh chun aloupi mama jeng in ahi. Ahinla Seventh Day Adventism ho hin, ngaidan ana nei kitna chu Jesu Christan huhhingna na anatoh hi abulhing poi. Hijeh a chu hiche natoh pa hi toh jom jing nalai ding ahi, ana tiuvin ahi. Ahinla Old Testament ahilouleh, New Testament Hebrew lam khu ivet na ahile, Jesu Christan kilhaina ana sem khu, thempu dang hon Old Testament phat laiya kilhaina ana sem tobang hilou ahi. Thempu dang ho chun kelngoi thisan a mi ana thoi uva chonset suhdamna dinga chu thisan a, gan thisan a chu mi ana thoi u ahi. Ahinla Jesu Christa vang chun gan thisan hitalouvin, ama thisan mangcha chu kilhaina ana sem a, kithoina ana sem ahi. Hiche chu tonsot dai ding ahi ti pa chu Hebrew in jong kichen tah mai in ana sei in ahi. Hijeh chun, hiche tobang Jesu Christa natoh hi huhhingna thudol a hi bulhingset ahin, chubana Jesu Christan eipeh u tonsot hin kemlou iti pa jong hi, ahilouleh huhhingna iti pa jong hi bulhingset tonsot gei dai chu ahin ahi. Ahinla loi khat in ivet na hile, huhhingna thudol a doctrine dihlou mama kit khat chu ipi ham itile, huhhingna kiti hi amang kit thei atia ngaidan nei loi, sei loi jong aum kit uvin ahi. Theologian thupi tahtah ho loi jong hin, hiche hi chepi a tahsan loi jong chu aum uvin ahi. Ahinla, lesson kit dangdang teng jongle hiche thudol jong chu detail tah a discussion nei theina phat jong chu hung um intin. Ahinla tunia huhhingna thudol isei nauva, kaga seinom chu, huhhingna kiti chu, chutia mang kit thei ahi ding ahile, tonsot hin kemlou Pathen in huhhingna nachan a tonsot hin kemlou napeh jong chu a meaning umlou ding ahi. Ahilouleh nang chu huhhing nahi ding, nahilou ding jong chu nakihet chet theilou ding khat chu um ahi. Chule Christan lhatdohna na ahung toh jeng jong chu huhhingna chu aman kit thei ding ahile, bulhing lou tina ahi. Hijeh chun Jesu Christan huhhingna lhatdohna na atoh jong chu bulhingsetna, chuteng le napeh huhhingna jong chu tonsot geiya thi thei talou dinga hinna pa chu napeh ahi jeh a chu, hiche tonsot hinna, ahilouleh hiche huhhingna pa chu nanga, tonsot geiya dinga mang talou huhhingna chu ahi. Hijeh chun hiche huhhingna pa hi thupi mong mong, manlu mong mong, loupi mong mong ahi ti pa hi mu thei dingin aumin ahi. Ahipeh le achaina lam ana ve tau hitin, ina sei ho lah a kon chun point phabep hi ga vel vet kit u hitin, huhhingna kiti hi chang dinga lom ihi jeh uva ichan u ahipon, Pathen lungset vanga thil thonpi a chang ihi jouvin ahi. Ajeh a isei bang uva chu eiho chonphat vang, thilpha iga bol vang, Pathen lung iga to vanga ichan u ahi naisai pon. Pathen in eingailut jeh uva chu, achonse pa chu chonse lou banga eisem uva, agilou pa chu gilou louva eisem uva, hiche ngailutna pa jal a chu huhhingna hi ichan thei bou u ahi. Chule tahsan vanga Jesu Christa, tahsan vang le Jesu Christa vanga Pathen in chonpha a eisem uva, huhhingna hi eipeh u ahi. Keima chonphatna vang hilou, ka thilpha bol vang hilou, ama vang ka tahsanna pa chu Pathen in chonphatna eisempeh a. Chule Jesu Christa chu kei a dinga ka chonphatna hung hi tah jeh a chu Pathen in huhhingna chang dinga qualify a eisem a, ahilouleh lhinga eisem a, huhhingna hi eipeh ahi kit in ahi. Chuteng le huhhingna hi mihem jouse dinga pe ahi kit in ahi. Chule huhhingna kiti chu phat chomkhat na dinga pe ahipon, mang thei talou ding, tonsot geiya um jing ta ding, bei thei talou ding. Hiche huhhingna pa chu pe a um ahi kit un ahi. Chule hiche Pathen thilthonpeh huhhingna chu tunia hi nachan hinam ti pa hi eiho ikingaito diuvin kaga deiyin, achang lou lai ho dinmun hi kangaito na hile, tulai a ikichat mamau Covid, coronavirus iti ho, natna hi kichat um tahtah ho, thina thei tamtah ho sanga hi, tonsot hinna chang lou lai ho hinkho hi kichat um jo ahi. Hijeh chun tuni hin Jesu Christan hitobang nangma phatna jeh hilou, nangma chonphat jeh hilou, alungsetna jal bou a, hiche tobang chan hamphatna eipeh uva, hiche thil loupi huhhingna loupi tah eipeh pau hi, tunia hi achang lou lai hon jong chang thei dinga hi kihambol uva, Pathen ibel diu pa hi tuni phat a iga seinom u hintin, hichan hin i class lah u ana chai u hitin, Pathen in theikham kham a iga seina ho ngailhatu ho jouse dingin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Kakipah e.